Tam sim no ces wb tuaj tos yawm thiab tuaj tos niam tais nkawd ces tuaj tos yawm pais hu kuv txiv plig na. Es peb mus, tus ntawm no ces yog kuv niam thiab kuv txiv nkawd niam thiab txiv yug na. Peb yawm laus laus no. Yawm pais lauj. Hnub no tsis tau kaw laib as. Nyob zoo na cov niam cov txiv cov saib sawv daws na. Hnub no ces kuv thiab kuv poj niam wb thauj yawm txiv laus tuaj, peb tuaj hu no wb txiv ob hnub ntawm ib dab laug thiab nkawd tuaj tsheb tsoo me nyuam Hmoob nram no ces wb tuaj hu txiv nkawd plig na. Thaum ntawd ces zoo nkaus li kuj hu me ntsis lawm tab sis mas ntshe yog ho hu tsis tau tau laib thiab ces zoo li txiv nkawd kuj ho pheej tsis tshua zoo neej pes tsawg, muaj muaj mob ces yog li ntawd thiaj li rov qab tuaj hu nkawd plig rau puag nram Mees Kham nram lub zos Khas Kheb na. Ntawm no wb tuaj txog rau ntawm Tab Pawm, kev nqis hav yuav lawm nram Mees Kham, Hmoob mas ua teb kho siab zim rau puag tim tej khaub dej khaub hav tid lauj. Kho siab zim rau puag tim tej xwb. Ntawm no yog txog ntawm lub liaj Tab Pawm mas thaum ub muaj ib lub dej tsaws tsag zoo nkauj nyob ntawm no na, tab sis tom qab no lub dej tsaws tsag no nws tau pob thiab piam mus lawm ces tsis muaj chaw ua rau sawv daws tuaj mus ua si lawm. Dej txhawv txhawv, ib pliag ntshis xwb lawm. Ib pliag los nres mam li coj nej los saib na. Ua cov nplej txhawv tiag os. Twb tooj na yawm. Tooj na los cov sab pem no, cov sab nram no na. Zaub dej. Es peb yuav coj nej mus nrog peb mus hu kuv txiv thiab kuv tus dab laug ntxawg nkawd plig puag nram Mees Kham na. Qhov puag nram thaum ntawd wb twb tuaj mus ib zaug, es tuaj mus nrog nkawd hais nkawd cov niag lus uas nkawd nrau me nyuam Hmoob na. Thaum ntawd yog thaum kuv niam nkees nkees, wb niam yug wb ntawd nkees nkees na ces wb no tuaj mus nrhiav nyuj ces yawm txiv ho ua tsheb sib nraus nram no ces wb ho tuaj pais saib yawm txiv ces yog li yuav coj nej nrog peb pais peb mus ua ke na. Mus saib lawv lub zos Khas Kheb na. Ntawm sab qaum kev cov ntoo maib xeev daj daj no yog wb ib daim qub teb na. Thaum xyoo 2008 wb tuaj ua daim teb ntawm no, ua teb cog pob kws no pob kws tsis zoo li. Nyob rau sab qaum kev sab pem no. Thaum ntawd nyuam qhuav sib yuav me nyuam tub me nyuam nyab. Thaum ntawd wb sib yuav ces wb tuaj ua daim teb ntawd. Lawv muab kev kho ua ib co teb kho siab khuav puag tid na. Thov txim na, nyob saum tsheb no muaj ntsis co. Tam sim no ces peb twb los dhau rau tom tab laj Mees Kham na, ces peb qhov no ces yog los mus rau puag tom es yuav mus Nas Pas na. Lawv kuj cog tau ib co ntoo zoo nkauj ntxoov ntxoov ntxoo thaiv kev no. Ces txog puag tom lub zos Nas Pas ces peb yuav ncaim ntawv rau sab laug tid yom. Qhov ntawm no ces yog lem hlo los rau sab puag tim qhov peb yuav pais hu kuv txiv plig na. Nram choj nyob qhov twg? Choj nyob nram hav nrad, choj nyob nrad xwb, yuav hla tus dej Naj Mas uas mus rau sab laug sab tid. Tsis paub tias dej loj loj es ntaus choj tas los yog tias choj tseem mus tau. Pom mus laib os. Npom mis choj kab. Tsis khwm pob. Dej loj loj xwb os. Meej mis li. Ntaus lawm du lug. Ntaus choj pais du lug li. Tam sim no koj nyob zov tsheb no ces yog neb mus ko taw mus hu. Yog wb mus ko taw xwb qhov no tid. Es qhov no pem pom deb mas deb kawg sab. qiv lawv ib lub Nplog ib lub, xauj Nplog ib lub lus cav, them nyiaj rau Nplog ib lub cav pem pem ces koj nyob pem zov tsheb ces yog wb mus hu xwb. Ua ntawd los tau. Pem los mus koj tuaj deb lawm. Ua li los tau. Ces pais lauj, thaum ntawd mas muaj ib tug choj qhov no rau tid na. Choj ntoo yom thaum ntawd na. Dej ntuj los nag loj dhau. Ces muab ntaus ua nws choj ya plaws. Ces tsis zoo li lub siab xav na, yog li ntawd na. Lus cav puag saud li ntawd na, tsis mus sab laj. Ib lub lus cav los yog yuav ua cas li. Mus pem cov hab fawm pem thiab pem mus qiv lawv ib lub lus cav them nyiaj rau lawv ces. Kuj yog lawv ib co nplej na, lawv cov nplej nram Mees Kham no zoo tiag tiag. Ces wb los qiv tau Nplog lub, ib tug kwv tij Nplog lub lus cav no na, lub mos taus no na. Ces yuav thauj yawm txiv tso, yawm txiv los yog peb cov yawg Hmoob Vwj thiab. Yawm txiv wb yuav mus lawm, wb yuav mus rau tom no tom, coj nej lauj, coj nej caij hla tus choj tom no ntag lauj peb yawg. Nyaj ntev kawg los peb caug nas this wb los lauj. No, yuav caij hla qhov no rau puag tid lawm. Tam sim no ces nkawd caij lub lus cav no xwb na. Dej loj tas tas na. Dej loj li no na. Nkawd rau puag tom no lawm. Kuv kuj rhiab kawg thiab rau qhov tias nws co co heev li na. Tam sim no ces los txog na, los txog tab sis mas nws maj dhau es nws yeej tsis no nqa xov tooj coj pais thaij, yeej tsis coj pais thaij rau hu rau nej saib li na. Yog cas koj tsis nqa xov tooj mus thaij na los? Cia li pais ces tsis nco qab li. Yog neb twb hu puas lab tsi os? Ces ua qe puas coj, qe puas coj na, coj kawg. Los. Ntawm qhov nej pom ntawd yog Taj Pawm na. Nej sim saib seb dej ntws ntshiab si li no xwb. Yog dej lawv cais puag pem kwj ha los ua liaj. Kuv yuav thaij me ntsis rau nej hais txog peb Hmoob nyob rau sab Taj Pawm ntawm no lawv txoj kev khwv noj khwv haus na. Ntawm no yog ib co zaub dej uas lawv muag ib kis lus yog 10 txhiab na. Yog lawv muag txog li 12 kis lus yog ib hmos no ces xya yim caum txhiab. Ces lawv kuj tau nyiaj zoo kawg los ntawm cov zaub dej no thiab. Cov zaub dej no kuv thaij ze rau nej saib na, lawv cia li muab ntsaws ntsaws li no rau hauv xwb na. Lawv ua lub caij no lawv ua teb ua liaj lawm thiab. Lawv muab cov liaj pem no cog nplej tag, lub caij no nplej tab tom txhawv tshaw thiab cov no twb too tag na, yog no nplej qig taub na. Nplej mas zoo npaum qhov nej pom no lauj lawv lauj. Nyob rau ntawm Taj Pawm ntawm no mas tau ua dej ntxov tag zog ces txhua xyoo ces lawv yeej yog hais tias cog lawv cov liaj no ntxov ntxov ces lub sij hawm no nyuam qhuav yog lub 9 hli, lub 8 hli mas thib 30 hnub no xwb nplej twb too tag, nplej twb yuav siav li no lawm na. Ib lub hlis tom ntej no ces lawv hlais nplej zom zaws lawm lauj. Nplej mas ntaus cua ntxiag li no xwb lawm. Lub sij hawm mas khiav ceev tiag tiag lauj. Mus qhov no rau puag nram no los puav leej yog lawv tej nplej rau puag nram ub nram no. Qhov ncaj ncaj lub plawv koob thaij no puag nram tauv huab dawb dawb nrad ces yog nram Meev Kham lawm na. Wb mus nrad los. Ces tshav kub kub los thaij qho video rau nej saib. Nyob zoo rau cov niam cov txiv lauj. Ntev ntev mam li tawm ib zaug mas paub piav li lawm. Thaj maj xaj mas zoo nkauj tiag tiag li os. Cas xwb os. Kuv tus me pog me thaub nkag nkag tuaj txog ntawd os. Zoo cas xwb, hnov zoo cas xwb. Lawm, thaij me ntsis rau nej saib na, txav tom no me ntsis na. Wb thaij cov duab txhav tso. Koj niam lauj, cov hnub no niam loj txiv los rog li os lawm. Rau tom tej no puav leej yog nplej nplej rau puag tom no li na. Tshav kub kub kuv ces ua voos lev voos qhom tas li lauj, laus kawg lauj. Thaij duab mas nim xaiv, thaij duab mas nim xaiv thaj hluas hluas tso xwb, qhov tseeb tiag pom niag neeg ces twb laus. Tij koob thaij rau tso. Nplej ntuj. Nplej siav siav dawb paug lawm. Ib lus 10 txhiab kuv twb nug. Es txawm kuv thiaj hais koj tias yuav no na, 10 txhiab los yuav mas rau qhov qab qab ne. Cov no tej zaum yog tab sis cas muaj ib co tsuam tsuam siab siab a. Nej sim saib na, nplej mas ntag yees li no xwb os lawm lub sij hawm no. Kho siab zim xwb, lawv tej ntswg liag zoo no na. Lawv kuj luaj tej ntswg liag zoo du lug thiab. Nplej mas zoo npaum no lauj. Tais lawv cov ces yeej zoo no li ho. Tshav kub tiag tiag, hnyav li hnyav xwb lauj. Pais lauj, wb mus yuav zaub dej tso wb mus lauj. Pais lauj. Tam sim no ces wb ho yuav pais yuav ib qho zaub dej na. Nplej mas zoo zoo, cov zoo no ces yeej tsis tshua pom hnab pes tsawg, hnab nkaum tag hauv li pom nplooj xwb. Ris twb ntub tag li. Dej txias ziab puas yog? Txias laj siab ntxiag. Tus no tseem da tau mas. Tam sim no wb tab tom yuav mus yuav zaub tso, yog koj nkag mus ntej hauv, wb yuav qho zaub dej tso. Sib zog puas laib? Tos rau, laib kawg. Wb yuav qho zaub dej koj kav tsij nkag hauv. Yuav qho zaub dej mus noj na. Yuav kiag ob lus. Yuav ob lus mas. Yuav ob lus mus txog sawv faib rau cov yau lawm. Paj mas kiag. Zaub dej mas mos mos li no na, tsheej pob tsheej pob cuab xiab. Mos tiag tiag. Kib noj mas ntshe yuav cas qab li yog. Cov zaub dej no tsis muaj nplua no. Nej leej twg noj ces hais na. Tam sim no ces tus no tab tom yuav them zaub dej rau nkawd na. Tsis muaj dab tsi ces muab nplooj ntim kiag xwb. Yog pes tsawg, 20 phav los? Laib zaub dej na. Yawm txiv thiab niam tais laus nkawd noj na. Ntev ntev tsis tau tuaj saib nkawd li os. Saib seb lawv muag nqaij cas, nqaij npua nqaij nyuj. Me npua hmoov. Lus thab dai kom ib lus 50 txhiab nyaj kiag os. Kav liam, tom tsev tseem tshuav ces kav liam. Yuav ib lus rau yawm ntawd xwb. Saib muab ntxeev xyuas ho. Nyob rau ntawm no yog tab laj Xam Nyej Thab Cauv na. Nej cov tau ncaim mus nyob rau txawv teb chaws lawm, nej ho sim saib seb txoj ntug kev ntawm no yog ntug kev nyob toj nab ntawm thaum i yog lub tab laj, tab laj thaum i nyob rau no na. Ntawm no yog lub tab laj Thab Cauv thaum i. Tus no lawv muag nqaij npua Hmoob os, no yog cov nqaij npua uas yog npua Hmoob na, tsis yog npua phab no, tsis yog cov npua lawv yug rau tom tej hoo nas tej. Ib los xwb tau mas. Saib nej saib, coj nej mus saib tab laj lawv muag ub muag no puag tom no. Txiv tshuab qe lawm. Dej thij mas loj tsis loj li lawm. Muaj kawg. Yuav txiv tsawb no ces pais na. Yawm txiv li nyob pem no na. Lub yawm txiv laus los laus lawm tab sis tsis muaj neeg hu plig ces kom yawm txiv laus mus hu plig. Tshav kub tiag tiag. Yuav txiv tsawb thiab yuav ib lus nqaij thiab zaub dej lauj, qhob noom lauj. Nqa mus rau yawm. Peb yawm txiv no mas yog peb cov Hmoob Vwj thiab, kuv yog tub xeeb ntxwv ho nws yog yawg koob, yog yawg koob yawg koob na. Ces ho yog kuv niam tais txiv thiab. Ces kuv niam tais ho yog nkauj Hmoob Vwj tab sis ho yog phauj laug rau ntawm kuv lawm. Ces muab hais ces kuv poj niam wb no ces kuv yog me nyuam na. Phauj tos kuv phauj. Phauj hnub. Phauj hnub. Phauj hnub, phauj hnub. Txog txiv Vam Yeej lawm. Kuv niam tais tus dab laug no ces yog yawg rau kuv ces yog yawg, kuv yawg wb coj mus, nim no hu kuv yawm txiv plig no mas hu yawg Vam Foom. Ces nws tus tub lub tsev ntawm no ces yog yawg Vam Yeej na. Ces txiv yawg Vam Yeej, yawg Yeej nkawd lub tsev zoo npaum no, tub tseem coj phauj puag pw thiab yom. No nkawd lub tsev mov. Phauj hnub, phauj hnub, phauj hnub tos kuv. Ua yog tshav kub dhau lawm, niam tais laus laus na, niam tais. Cov no yog niam tais es koj tsoom dab tsi? Wb yuav pais os. Nws tais nkawd mas khwv tiag tiag. Nyob tsev ces nws nquag nquag kom tsis pub nws ua los nws yeej laub laub no ua. Nyob tsis tau li. Tsuav ces txiv taub maum xus no coj pub npua na. Ces nkawd rauv taws tom no hau qhauv. Yog wb pais os. Wb mam li mus nrhiav tom tsev no. Tom no yog tsev mov qhov chaw hau npua qhauv. Hau tau ib co qhauv no, tsev coj pub npua. Cov txha kws niam txiv nkawd lub neej nyob nram Noov Hej ces nkawd tsiv los nyob no nkawd tseem coj li thaum ub nyob nrad. Thaum ub twb mus saib saib wb twb thaij. Mas yuav koj mas tais lub niag nas me me qhib qhib mus los los. Laiv kawg. Mas yuav ib lub rau koj. Es ntsaws CD puas yog ne los? Nws cov niag puas muaj os? Me ab, wb mam yuav rau koj tais. Ntawm no yog nyob rau lub zos Khab Qhais na, tej roob tej hav no mas kho siab zim rau pem tim no. Zoo nkaus cov niag thev ntawd tsis tshua muaj tab mas mus xyuas tom tab laj puas muaj. Soj, tais lub nam zoo cas? Tais lub nam no los. Muaj chaw ntsia USB no seb. Ces wb mas tuag kho tsis tau na, nws thiaj tias kho siab rau. Lub no mas tsis kim os, wb mam yuav lub zoo zog no rau koj tais. Lub no tsis nco na. Wb mam yuav ib lub rau koj. Mloog xov tooj cua los tau. Tawm duab tawm video no. Muaj kawg tos Suav tau ntau ntau. Muaj kawg tais. Suav xwb, wb mam mus nrhiav yuav thiab puas muaj rau koj. Wb mam yuav. Wb yuav tuaj ces koj tsis kho siab os. Tais laus laus, tais laus laus tais nco tais lub thev, tais nco tais lub nam. Wb mam yuav ib lub rau koj koj thiaj tau saib os tais. Koj thiaj tsis kho kho siab koj thiaj laib mloog, nim no nkauj mloog kwv txhiaj. Ces yog ces ua ntawd ua tsaug wb coj koj pem ib hnub ntshe tsheb ncho ncho sab sab koj. Ces wb pais es neeg kis laib kawg. Tsis tau laib. Kab los tom tej. Ces ua ntawd yog wb hnub twg wb no ua plig cas ces mam hu neb, mam kom nom tub tuaj tos neb. Wb yuav tab kaum neb ntag hos tais, yog tab kaum wb qhov twg. Ces ua ntawd no yog. Zoo kawg mas, lwm zaus dab laug nkawd kuj muaj vaj muaj tsev zoo kawg lawm. Ua tau tsev zoo tas tas. Me raug tsev, koj nyob ib hnub mus tsev na. Es tag kis ib hnub mas tuaj, nws hu Malis no na, tiam sis nws puv puv ces peb pheej hu raug tsev. Ib hnub mus tsev, tag kis ib hnub mas tuaj na. Es kuv mam li taij no saib me puas pom neb na. Saib me os, los tom ntej no ha. Loj loj lawm. Ua cas koj tej thiaj hauv tsev xwb puas yog? Puas lom zem puas muaj neeg nrog koj ua si thiab? Tsis muaj li puas yog na? Yawg, pais lauj, wb mus tsev lauj. Tam sim no ces kuv tus niag txiv twb ua ntej. Tais ua ntawd, es wb mus. Yog tsis tu li os tais. Twb nyuam qhuav noj wb mam tuaj ces yawg, los txog ntshe peb twb mus ib hnub no tsis tau noj mov, koj mam los nrhiav mov noj. Wb mas wb twb noj me ntsis wb mam tuaj. tos phauj mas. Cas thaum ub kuv hais kom koj, kuv ua phauj koj ho tsis kam na. Es cas no es koj ho los. Ntawm no yog lawv lub zos Khab Qhais na, tsis tshua muaj neeg nyob kiag li. Hmoob nyuam qhuav los nyob ze ze rau ntawm pas dej Noov Nab yom, ces yog Vam Yeej nkawd nyuam qhuav los yuav los yog dab laug nkawd nyuam qhuav los yuav qhov av no ces nkawd nyuam qhuav los nyob qhov no, kev tsheb nyob tsis deb ntawd xwb. Ces lawv los nyob peb yig Hmoob rau puag pem no. Ntxeev lub roob no sab nraud ces yog lawv lub zos Vaj Ntoo nyob rau nraud na. Sab tom no yog Khab Qhais. Ces Phooj Xab Vam nyob rau sab tom no lawm. Pais lauj, tshav kub tiag, nrog phauj Hnub pais lauj. Cas thaum koj tsis hu kuv phauj los? Cas nim no koj lam hu kuv ua phauj tus tsia. Es cas tub coj phauj mus puag pw. Es tub twb yau ne. Tub yog phaj yau yom. Tub yog phaj tub yom. Ib niam txiv no lom zem tiag tiag. Cov tauj thaum twg cov tauj no txhawv txhawv no ces nplej siav siav, nplej twb pib too pib siav lawm no hnub no. Cov tauj no txhawv txhawv na. Tauj no peb ua tau dua qus no na. Ib yam tias tub coj phauj pais puag pw tag tub txaj muag tub lam txuj taw tom tej ub tej no dam ub dam no ntawd. Cov tub no yog cov tub tsis xaiv qav li na. Phauj los au luaj xwb. Phauj los phauj tsis paub tab tias. Es phauj tub zoo hluas lawm ces phauj tsis au nkaus xwb mog.